Tini yo Isor sal kaham ri phi ye no, mamoi sing le nari krung ye ma tongphi ba wo skang thaoh wo Kchusoyang Isor no hambai ma ri ou. Khe joto suh abo audio sermon no khnanai rao, mma-mpha takhu mkhu rao no tini yaphang ching thaohmo suh ye khnanaima ni khe ye nrao joto no ang kabo phi ou. Khe chini kauma le COVID-19 boina hingmo ni se tini la ye sisa chounglai ye nai ha se khe hamban dong hing ye aini khaphang wo choung ou. Are bo COVID-19 boina purthimbi ma wo askal wo tini ching khaukchui agare ong tongmo joto tini ching si ou. Thoinai thangnai, abo dei khe kakhruhlai ye doctor dasa pho, mungha khe mai ya khe ye, abo dei khe mthi bai thi mai khouh ya khe onglai ma tong mi. Are bo dei khaukchuima agare ma ba, tma bro wo nchi chai phai mi, khe tma ong ba wo phai mi, hingmo rao no tini ching betha khe choung suh ye nai le ha se khe ham nai. Are mi Genesis sungha, tang 31ma wo tini ching nai nai ha se khe, Kchusoyang Isor le bini manoi banangmo joto no nai ye betha khe hamya ha, are hing ou. Bini manoi banangmo joto sristi khemo purthimbi yo, sansa dusa tolu lota, tini taohmung taorjang posu pho tongo, tini ching mnusu no lasing ye, Isor nai ye betha khe hamyagmo, betha khe ham ha, are hing mi. Are mi Isor betha hingmo le betha nung ha. Are mi purbe bo le Isor joto no sristi khe phuh somoi yo le hamya thoi ya naima, abo dei khe dondo dosa rugi biadi joto suh chini mnusu ni sahka wo taoh wo chung malai ye, bipod apod malai ye tongmo, joto bo manoi le Isor bai khe ye banangmo ya, Isor chung no hoih ya, joto kaham bai kupulung sroh se are hing ye tini ching Bible wo ching chai ye mchi lamai ou. Akhe buktui wo ni bodei hamyama ba phainang phi mi. Isor banangmo ya de, khe Isor hoih mi ya de. Bo manoi rao ba purbe Isor banang ye hoihmo ya de. Tma brekhe phai mi, abo no tini ching snunglai nai mani khe ye. Khe Genesis sung 3 tang 17ma wo nai ha se khe, brekhe sa ya, Adam no hing yag ou, Adam, ang ta chá di hing ye chá mar ya hing tongmo bthai no nung chá mi se ong khna ne, are hing ou. Abo no nung chá khe mi se ong khna le ne, are hing ou. Khe aboro kau klauhma tong ou, chung salaipai ni ya. Khe aboro kauthai ha samo le, bo purthima le nini baoh wo khe ye, are hing ou. Nung deramo kau la ya, pap samung tangmo ni baoh karna khe ye, bati nang ye tong ha, are hing ou. Bati nang thanng ha, are hing ou se. Bati, Isor bati smai mi kau mai ya. Bati nang thanng ha. Are mi hamyama ni dam hing ya naima ni lama, abini boksi se hing sna. Abini boksi le hamyama. Thoimo, pap ni dam le thoi ya naima. Abo hingmo souhphai thanngmo ni kau. Isor khe joto no nuhsao tongmo karna khe Adam no hing yag ou. Are mi khaukchuima garema, biaji biaram rao joto thoi yag nai souh ye, Isor ni kau la ya ongmo ni baoh wo se souhphai ye thanng mi. Pap hing ya naima le hamyama, are hing tini ching mchi ye lanai nang mi. Are mi kriha sur ye sa se khe tma brekhe. Apheih harao no tini ching mma-mpha ongnai le dasa tuiri ni sleh ou. Mui slehmo dasa gbuma rao tui ha se khe yak pa nai se, yakoung taing dei nai se, chau dei nai se hing ye kri ye, ching mma-mpha khorai ye dangdare ou. Are pho bsa kau la ya abo no tui thanng ha se khe, yakgu wo mma-mpha nuhsaomo dei khe yak ong pho pa thanng nai, tma ong pho pa thanng nai, sahka saoh yakoung yak pho klái thanng nai. Abo le tma ong mi? Tini mma-mpha thanng time de, mma-mpha chau de, khe tma brekhe ja khe abo bini yak ba pa thanngphi. Hei bo no tini ching mchi lanai nang. Khe kau la ya ongmo ni dam le bini yak pa thanng ha. He abo yak pamo le tma bai pa mi, dasa bai pa. Pap ni baoh wo tini ching malai mi. Are hing ye, bo joto suh achini dondo dosa rugi biadi malaimo no tini ching mchi lanai nang. Are ba khe jeba pho Isor khe mi, bihih bsai kchung ching kaham khe tonglaimo, bsai ongnai thoi thanng khe, Isor nang thanng mi, Isor khe khe mi, abo hing ye, Isor le being maya chá tongmo no skaoh skih khe nai ha ya. Being no dukho sasti khe nai ha ya. Are hing ye tini ching si nang. Abo manoi souhphaimo le tma, chini pap ni darai wo souhphai mi se, are hing ye tini ching mchi lanai nang mi. Rom sung 8 tang 22ma wo khe, manoi banangmo joto rao le tini souhphai ye, rang sung ye, apheih kchaoh ma houhsa ye, bahnai rang sung ye tongmo dei khe se ong tong mi, are. Are ba khe ye, tini souhphai ye, purthimbi manoi rao, tini sansa dusa tolu lota phung ha, abo dei khe taumung taujang rao pho, Probhu, brephuh wo nungba bo purthimbi kta sorgo kta banang nai, are hing ye naisa ye se rang sungpai ye ma tong mi. Are hing ye sa mkauma se. Are aske tang 22ma wo nai aske, abo mang pho thaohphi ya le. Tini ching phola bai khe tongnai Isor ni bsa ong tongnai rao pho. Are mi, chini bsa ongmo, chini mmang bsaoh papi ni ching chai tuikhouh nang naima no naisao ye se, ching pho chini khaphang bai khe rangsong ye ma tong mi sei. Are hing ye Sadhu Paul khe ro sa ou. Are ba khe tini ching purthimbi le rangsongmo zaga, pap zaga ong ba karna khe ye. Bo pap ni baoh wo se joto suh ha chini thing yo thoi ya naima, dondo dosa, abo dei khe rugi biadi, ma chaya ma nung ya, kangal guri ong naima joto pho chini sahka wo klái ye thanngphai mi. Are hing ye tini chung bchi ye lalai na. Khe duari Isaia song 41 tang 6ma wo nai khe, Isor bo purthimbi ma no kta khe snai ya ksung ha le, thoimo thangmo nosto biaji biaram le kaoh nai ya, are hing ye tini ching si nai nang. Khe joto suh ha purthimbi yo bo hamyama joto suh suhphaimo manoi. Abo rao le tma brekhe ong nai hing khe, Isor sorgo kta purthimbi kta bano ya ksung ha le, abo somoi souhphai ya ksung ha le, bo manoi le kaoh ya. Chung malai nai, khathoi nai hing tongnai pho malai nai, khathoi ya hing tongnai pho no joto tini ching maimar thuhmar tong ou. Are hing ye bo no tini bchi la nai nang mi. Akhe Kchusoyang ba chung no mruh ye tongmo ong ya de. Khe Bible wo chung nuhphi mi le, Sam song 46 tang 1 rao wo pore, tang 1 ching chai yo pore nai ha se khe, Kchusoyang Isor le aini khe, chini khe asra nouh bai phai. Khe chini khe phai maithao ong bai chini asra nouh. Kaham hamya dondo dosa wo tini ching chom ye, bom ye tongnaima. Are hing ye saphimo. Tma brekhe bo Isor ba chung no mruh la ya de na. Khe khathoinai bsa no pho bung ba mruh ya de ong na. Hingmo rao pho choungthai, phaithai, phaimo tong ou. Arphuh no boro wo samo tong ou, Sam song 36 tang 18ma wo khe, nrao ni khaphang wo se hamyama nrao uaingsouh ye babe ye tong ha se khe. Tini yo chaya chuhya jate jat khaphang chayama tangma khamre hingsa ninda bahlai ktulai, arao chutoi nuh ye boitali boitala phih hai ye, tini mungha a buju kroi khe ye. Abo purthimbima wo hamyama se tini chini khaphang wo tui ye, chini akol wo tui ye tong ha se khe. Abo Isor ni mruhnaima manoima. Chung no being khe ong tongnaima. Abo chini kilama kroi khe ye Isor khe khe ou. Tma ong mi mruhmai ya. Tma ong mi chini thing yo hamyama gba tong ba wo. Khe ba karna khe Isor ni mruhma juh ha khe ye thuhphlai tongnaima ni baoh panda wo le tma brekhe hing ha se khe, chini hamyama no kose ye Isor no ching saoh snai lai khe se, abini asra no wo tini ching tongmai naima. Are mi kriha, example sure sa ha se khe, Israel bsa rao no Isor tuithemo no tini ching nai nai di. Brekhe ong mi ha se khe Israel bsa rao no Isor tuithemo. Deing waiha khe sleing wo klái ri ou, deing waiha khe brao no snam phi ye brao ni ha bai nouh bai khe ri ou. Are waiha, are waiha khe ye, bosi 30 klái phuh klái, 400 klái phuh klái, abo dei khe Isor brao no. Je mi no tauling bsa, tauling ha, tauling bsa, bini bsa no biri mai naima ni baoh panda khe kchu wo tuisa ye, khuikhlai wo tma khe wo, abo dei khe khemo dei khe ye. Chini mnusu no tini kthar khe mai naima ni baoh panda wo Isor khe. Brao Isor ni kau no khong bai ye, Isor ni kau la ya ong ye, dustur achar tuimungma rao no tui ya khe ye, brao isa isa khe nouhkhong chanaima purthimbi ni mmang tongthaomo jala ongmo joto brao rtuh thanng phuh song bai khe. Duari rao no bai khe ye warning brao no ri ou. Abo warning ri yag ye, waitham, waibroi, waiba, ri wo kaulai ya, ri wo kaulai ya ong phuh song bai khe. Brao thing yo dosa souhphai ou. Thoi ya naima souhphai ou, sleing klái naima souhphai ou. Abo dei khe se, mnusu thing yo, purthimbi yo Isor ni program chámo le ong ou, are hing ye tini ching mchi na. Are ha se khe, are mi chung mchi ya naima kte kauthai ha. Sure saphi ha se khe, rangzag le hor wo khuisoing khe se kthar ong ou. Bini chnamo, bini chungmo pho uchih chna ye, chungsa ye phai ou. Hing abo dei khe ye, tini khathoinai rao no pho, chini khathoimo tre kchaih naima ni baoh panda khe, bo bipod apod dondo dosa pho chini sahka wo klái phai ou. Are hing ye, tini ching mchi ye la nai nang mi. Luk soimo song 21, tang 20 bai tang 28 wo chung pore nai ha se khe. Aboro chung nuh nai, boro wo Isor ni ching ye santi ongmo maya rao ni khe le krima bai thotha chá naima se ong nai. Tma ong mi, Isor ni ching ye santi maya rao ni baoh panda wo le kri nai bai thotha chá naima aboro wo tong ou. Purthimbi tol chá ye je mi no nosto kari ong ye grum khau ye phai phuh somoi yo khe Isor bai khe saohba tong ya se khe, chini khe onek khe aboro wo uanama sa khe klái naima tong ou. Are mi duari samo kauthai ya bar khe tong ou. Isor no khathoinai rao le Isor ni khorang khna nai, are hing. Abo dei bipod apod somoi yo, jate jat purthimbima wo hamya dondo dosa biaji biaram taoh wo COVID-19, boina purthimbi yo berai tongmo taoh ni somoi rao wo pho Isor ni khorang no khna nai, are hing. Khathoinai rao ni baoh panda Isor ni khorang no khna. Ang se ta kri di, are se Isor yachaoh ye tongphai nai. Are tma mi chung le nuhsao ye, sisao ye. Bo le souhphai nai se, are hing ye joto pore ye nuhnai rao tini chung ongba kana khe, bo no kri ye thatha chánai kroi. Are hing ye, nrao mma mpha takhu mkhu rao no kchaih mchu ou. Khe thaohthermo le, somoi hamya bsero pho Joba dei khe tini chung tongnai nang mi. Joba le bini thing yo jate jat hamyama. Aboro pho tini chung snung lanai le tma breza. Abo Joba no, bsa mthoinai bini, moi mthu no kma ri nai, abo dei khe bung no bo sihthai ri nai le sbo phi, Isor phaikhlai thai ri de, thai ri ya. Abo thai ri nai le sbo Soitan ha se. Tma ya se khe Isor bung no permission mang se ri ou. Abo bung no mruh tongmo beraima, kilama, phiok yag se. Abo khe Soitan hahsoing thanng ha. Bini itsa khe chole ha. Are pho bung le kraoh khe tongmo ni baoh kana khe. Abo porikhiya no laiphlai ye thaohsuh phuh khe, abini slái tre ksu gbangma mai mi, are hing ye chung Bible wo tini chung nuhmai ou. Are ba khe chini khathoimo no se kchaih khe ye, bo hamyama chini buskang wo, hamya chaya dondo dosa malai phi pho, abo no tong ya nai, laiphlai thanngmai naima ni baoh panda wo khe ye, tini chung kchaih khe ye, khathoimo khaohklang bai khe Isor no snaih thongla katha yakaru khe ye khelai na, are hing ye nrao mma mpha joto no ma kchaih ou. Bo si no ha se khe Isor se joto ni sahka wo asirbad khe ni ong thou.